Please call the hearing number for the record. This is Commission hearing number 157 of Thursday, the 20th May 2021. In case 323, Joseph Faure, representing the Faure family. Case 63, Andre Barallon, and case 41, Gilbert Chow. Thank you. Can you please call and swear our Skype witness? Joseph Leon. Msye Leon, nou pou al fer serman. Wi. Lev ou kote lanmen drwat. OK? Mon fer serman pour dir laverite, tou laverite, rienki laverite, si Bondye i ed mwan. Mersi. Thank you, Mr. Leon. Thank you for appearing before the Commission today. We appreciate that. The Commission called you in relation to the complaint of Mr. Andre Barallon. In his complaint, Mr. Barallon claims that he was arrested in 1985, along with six other persons, including yourself, for publication and distribution of MPR leaflets. And Mr. Barallon's evidence is that you were all charged with trying to bring about the death of President René by using the words in your leaflets, "Wanted dead or alive, Albert René," and for distribution of seditious material. And Mr. Barallon tells us that you were all detained for a number of weeks prior to being taken to court, and that while he was meant to be released, and I'm not sure if you were also meant to be released, after the court proceeding, he was taken back to Long Island Prison and further detained. So the Commission just wanted to hear from you whether you could corroborate the claims of Mr. Barallon and share your experiences of this incident. So thank you very much, and the floor is yours. Thank you. Good afternoon, Madam Chair, ek tou bann manm Komisyon. Mersi pour donn mwan privilez ozordi pour mwan vin siport sa lakizasyon, sa martir ki zot in fer nou pase, Andre Kandre. Selon mwan, mwan menm, en nonmen Guy Agathe, Bernard Racombo, de frer Tirant, Alain e Guy Tirant, zot ti annan en pick-up. Sa zour, le 18 Me, ti en zour Sanmdi, nou ti vizit, nou ti pe zet papye, sorti anvil, pour mont kouri Anse aux Pins. Ler nou ti ariv Anse aux Pins, nou ti pas kordgard Anse aux Pins, ti annan trwa ou kat jeep gard bate PMU ti aret nou pick-up. Ler ti aret nou pick-up, i sorti apepre en wit a 10 gard PMU ek fizi. I dir i pou search dan pick-up. Me malerezman, nou ti'n fini zet tou papye. Dernyen papye nou zete an pasan airport ki ti reste dan pick-up, nou ti'n zete. Bann leaflet MPR. Such as ti annan lo la nou ti mete, nou le freedom of speech, nou le demokrasi. Apre, ti annan detrwa, ti annan lanmwatye portre Albert René, figir, lake, lanmwatye, ti annan lasirenn, en pwason, lasirenn, mermaid. En bann ti annan zis lanmwatye figir Albert René, ti mete lo la, "Wanted Albert René, dead or alive." E ler sa papye, mon ti resevwar papye ki ti Barallon, en bann mon ti ganny Guy Agathe, Guy Agathe. Mon dir zot pour dir, sa bann slogan ki nou pe fer pour MPR, i oke. Me sa ki met Prezidan René dead or alive, sa si nou ganny tyonbo, pinisyon pou sever. Donk, mannyer nou ti determinen, nou tou ti dakor pour dir sa ki arive sanmenm. Nou ti pa ti pran okenn remor pour si nou ganny tyonbo, nou face consequences. Avan sa, nou'n zet enn de pti papye, pa parey sa enn. Malerezman, ler nou ganny arete, mwan mon sorti dan pickup, mon taye, mon fer par dan bwa kot ti annan landrwa ti vann baka, i apel Gro Ledwa, Onezim. Donk, sa senk zot ki ti reste, zot ti desann Santral. Mwan, apepre 1 erdtan edmi, 2 erdtan pli tar, ti annan en gard ki mon konn li, Matonbe, ouswa Matonbo, koumsa. Mon oubliy son non, mon konn de figir. I ti vini avek de zot gard PMU ek fizi, kot Gro Ledwa, Onezim, kot vann baka. Mon ti fer krwar pe bwar baka ek bann dimoun, pe zwe domino la, pe mix up, konmsi. E mon ti annan en pti non, zot ti dir mwan Joe Forever. Sa mon pti non, Sesel. Si ou dir mwan Joe Leon, dimoun pa tro tro konn mwan, si ou dir mwan Joe Forever, plipar mon zanmi i konn mwan koumsa. I dir, "Joe Forever, nou vin aret ou." Ler i aret mwan, mon dir, "Be ki mon'n fer?" I dir, "Ou konn ki ou'n fer, ou'n sort dan pickup, ou'n taye, nou'n war ou'n taye." Met mwan dan minot, i met mwan dan jeep, desann mwan pour al kot gar santral. Ler nou pas Petit Paris la, kot gard bato ti ete anba, sa jeep i slow, defen Kilendo ki ti ansarz gard bato alepok. I dir, tir mwan dan, fer mwan sorti dan sa jeep, mon sorti. I dir mwan, "Eski ou le pran pei en pti kouyon parey ou?" Prezan i pran sa fizi ki ti Matonbe, i tap mwan en kou, mon bare, mon bar mon figir, i tap mon lebra, mon zepol drwat la. I dir, "Bezwen anmenn li anba kordgard, nou al fini li kordgard." Met mwan ankor dan jeep, anmenn mwan kordgard. Ler mon al kordgard, mon senk koleg, sa de Tiran, Alain e Guy Tiran, Bernard Rocombo, André Barallon ek Guy Agathe, tou le senk ti dan kaso. I search lo mwan, i pran mon belonging, ki ti annan mon krwar de trwa pti sou, i met mwan dan kaso. Nou'n dan kaso apepre en bon 12, 13 erdtan. Mon rapel byen, i dir napa fanmir ki kapab vin war nou, ni avoka nou ganny kontak avek, personn, selman nou ti ganny manze take away. Sorti kot Maxim take away. Pour premye. So lannmen, mwan menm mwan, mon ti ganny call par war defen Msye Fontaine, ki ti komisyoner alepok. Ti pe war enn par enn. Mon ti ganny eskorte par Msye Inard ek Simon Pointe. Ler mon ti ariv dan biro Msye Fontaine, i santi lalkol, mon krwar i ti'n bwar lannwit, prezan i hangover, ti annan en lanmwatye boutey wiski lo son biro, son revolver i fer flik lo son biro koumsa. I pa menas mwan avek, to be honest, selman i ti pe flik. Prezan mon pe kalkile, mon dir, be sa boug i santi lalkol, boutey wiski lo son lofis. I pe zwe ek en revolver koumsa, be si i pete, mon en pe per. Prezan i dir ek mwan, ki mon pe rode ek sa gouvernman? Mon dir, nanryen, Msye Fontaine. Mon ti anvi ganny en dyob parey tou dimoun. Mon dir, mon annan de zanfan. Ti ankor pti alepok. Mon dir, mon travay, mon sonz zot. Be i dir mwan pour dir sa gouvernman, si ou pe zwe avek, ou pa pou sorti byen. I dir mwan, ou war sa building ki ou ladan la? Mon dir, mon war. I dir mwan, si ou sorti anler, ou sot anba, ou pou gannyen. Mon dir, ou ganny dimal, byensir. I dir, be sa gouvernman, si ou pe zwe sa, i dir, bes li la, bes andan. Msye Inard i dir mwan, nou ale. Mon ti dan minot. I anmenn mwan dan kaso. Mon krwar mon kaso ti nimero 3, pa nimero 2. Enn ant le de, mon en pe. Se mon premye, kan mon rantre, pa dan sa. Ler mon'n dan kaso, in tir enn par enn, in ale. I pas pour de ou trwa zour, nou tou nou'n enterview. So nou pa konnen lekel ki'n dir kwa, akoz nou pa ganny sans koz kanmarad, nou sakenn deryer kaso. Nou manze pour ekri dan trou, i donn nou en bay pour nou fer nou bezwen ladan. De ou trwa zour pli tar, John Pillay i vini, John Pillay ti ganny arete osi. I vini, i pa'n tro tarde, li'n fer apepre en semenn a 8 zour, in ganny la, akoz i ti dan larme, son frer ti dan koudeta, Msye Pillay, James Pillay. So mwan i ti dir nou ler i pe ale pour Langleter, i pou war Amnesty pour nou. So, Was he being detained, John Pillay? Pardon? Was John Pillay being detained? He detained for about a week. Oh, in a cell. Yeah, dan kaso. Apre ti ganny large, ti dir fodre kit pei. Se Langleter. I dir mwan pour dir, sa apel nou Young Brothers. I dir nou, Young Brothers, la, ou pa ale, mon pou war Amnesty. So, i ti fer. An kitan sa, nou'n la, nou'n ganny manze take away pour apepre de semenn. Apre de semenn, ti vin pli pir, nou ti ganny manze prizon. Manze prizon, i pa ti en manze ki ou kapab dir ou'n enjoy, zis i pour survive. En bout pwason fri, si pa karang, kavara, ek en gro pla diri, se en ler ou ganny en pe bouyon lo la, bouyon bred, bouyon gronmon, ki en ler manman ti lalang Melani ladan, lo la. Ti baralon li ti seni. Mon dir zot, nou tir sa nou zete, nou manze, ki nou fer? Nou tire, nou tir sa nou zete. Nou dir, nou pa pou mwan akoz in fini kwi. Sa lalang Melani in fini kwi. I pa pou touy nou, annou manze. Nou reste dan kaso an vil santral pour apepre en 6, 7 semenn koumsa. San lakour, san war nou fanmir, san nanryen. Nou fanmir ti anmenn lenz pour nou, i kit lo counter santral, zot verifye avan donn nou. Ti very hard. Me mon zanmi, nou ti prezan, mon zanmi ki mon ti fer plis lapenn pour li, se ki André Baralon. I ti annan apepre 20 an, li. Ler mon get li, mon mazin mon pti frer. Mon lapenn. Si mwan, i dir mwan nou pou mor la, mon dir, be, si li mon pti. Nou'n la apepre 6, 7 semenn. En zour bomaten, ti annan en chief officer prizon ti apel Msye Lesperance. I ti chief, li ti annan deba. I vini dan kanmiyon prizon, en bis parey en bis ver, mon rapel byen, se en gard bizou ti pe dray li. Nou ganny dir nou pou ganny large, nou ti krwar nou pou al kot nou. Olye al kot nou, i pran nou met dan van, i anmenn nou lasose, i anmenn nou Lil Long. Donk Baladia. Se bato i apel Baladia, bato i anmenn nou lo la. Ler nou mont Lil Long, i met nou dan kaso ankor. Me mwan osi, en pe, mon krwar pli ler ki mon ti ganny kaso, ki ler ou pran avek griyaz, ou war prizonnyen kot pe parad de bomaten, ou kapab dyalog en pti kou ek zot. Sa, okenn nouvel koumsa, me kot Andre ti ete li, i ti par lot ranze par deryer, ou pa war nanryen, ou war lateras. Nou'n al dan prizon. Premye kou ti donn nou demi erdtan pour fer legzersis. Deryer sa privilez, pa de trwa semenn, sa privilez ti pran ek nou. E mwan ti annan en problenm, sa manze, kan manze sa diri sek ek sa pwason fri, ti fer vreman konstipe. I annan en chief ki'n mor, mon kapab nonm son non. I ti ed nou li, Chief Siris. Parey nou papa. Chief Siris in mor, i ti 3 an ansarz, i ti Dogle ti ansarz. Apre Palmi ti asistan. Me dan aswar, ler ou ti ale, Chief Siris se pour li long li, ek son fanmir. Mon dir, Chief, mon dir, mon pe mor, mon konstipe, i dir, mon pa traka, mon piti. Aswar, i donn mwan en bout koko, koko sek, i fer mwan manze, mon sa pour ed ou. Apre, i ti pran son komisyon rasyon tou le mwan kot mon ser, mon ser ti marye Christina March, Jacqueline. Ler i pran son komisyon, mon ser i anvoy en pe sigaret pour mwan, taba roule avek fromaz. I donn li kekfwa 10, 12 pake fromaz, bann cheddar, cheese. I met kot li. Dan aswar, ler tou dimoun in ale, mon rapel byen, ti annan en serzan la, mon krwar i ankor vivan, ti en bon serzan, bon serzan bannann. I vin ouver kaso, i donn mwan fromaz. Mon dir, Msye Siris, pa zis donn mwan, pran bwat fromaz, koup an nef. Ti annan sis nou, apre Dave Sullivan ti vini apre, ti arete osi, se en lot kaso, mon ti annan dan kaso prizon, ti annan Joachim Sullivan ek Robin Sullivan, apre en Bernard, mon pa konn son sinyatir. Zot ti vin zwenn nou prizon. Sorry, excuse me, Mr. Leon. I'm sorry to interrupt you. What you're saying is being translated for me. Could you speak a little slower? Okay. Okay. Okay, madam, yes. Thank you very much. Thank you. Ler mon ti dan prizon, ler mon ti ganny fromaz, sorti kot mon ser ti anvoye. Chief Siris ti partaze, mon ti fer partaze. Donn sakenn en bout, en pti bout. Mon sigaret, mon ti ganny ta Birdseye. Mon pa ti fimen, mon. Mon ti partaze ek zot. Nou la, la, nou ti ganny nou de boutey delo plastik pour benny avek. Mwan, konman mon ti pran André Barallon konman mon pti frer, mon dir, konnen mon fer André? Mon dir, ozordi, mon a donn ou mon de boutey delo, ou a benny avek. Mwan demen, ou a donn mwan ou de boutey, e fer mwan kat, mon a benny avek. Nou tonm dakor lo apre nou de, André. Kat boutey delo, pour ler ou gannyen, pour pran kat, mon vid dan en pti kivet, i donn en pti kivet aliminyonm. Ou vid ladan, pas en pe sifon, savon, kwa, pour vid sa lo sa. Dite, dan bomaten, i donn nou dite, demi kler, konmsi si en pti dile la pour fer en pti kouler, be pa nanryen. Ek en bout biskwi. André in tini li, pa parey nou tou. Dernyen ler i dir mwan, mon pa pou kapab travay koumsa. Mon fer strike, manze. Mon dir, André, pa vo lapenn fer sa, mon pti. Ou sorti dan serkey. Akoz sa ki nou'n fer, nou papye ki nou'n zete, Albert pa pran okenn pitye pour nou. Zot oule nou mor. I pa ti ekout mwan lo sa pwen. I ti al son strike. I fer strike pa manze pour 5 ou 6 zour koumsa. Ler lotorite ti konnen, ti tir li lo lanmak, e lo Ballater, anmenn lopital. Lopital, mon pa konnen ki mannyer in pase, mwan ler i ti tournen, i ti dir nou, donn li pikir glucose pour revive li. Ler i ti tournen sorti lopital, mon ti dir li, "Balon, pa fer krwar mistake." Savedir ou kapab lopital, i kapab pikir ou lekwa, ou pe krwar pikir glucose, morphine touy ou. I ti ekout mwan, konman son gran frer, i ti manze. Mon dir sa ki donn nou, nou bezwen manze. Nou pti bout koko, nou ganny pti bout fromaz, annou manze. Nou'n la, nou'n la, ki enn ler, Balon ti toultan down, down, down. Mon fer en pti joke ek li. Nou ti kontan zwe sa sanson, I Want to Break Free. Mon sant sa pti bout ek li, mon dir, mon sant I Want to Break Free. Teacher, teacher, leave those kids alone. I riye en kou. Kan mon konn sante, i riye. Mon dir ek li, mon dir, sa ki arive ek nou, si mon la pour ou, wi, pour nou pou survive, fer konnen mon fanmir ki menm pase, vice versa. Akoz nou ti close nou de, akoz se de bann ti diskisyon antre nou ki pa fer sans. Ou konpran? Tousala pe argument, presyon, ou konpran? En ti presyon isi, presyon laba. Nou'n la, nou'n la. Mon rapel byen, en zour, apremidi, konmsi i annan bann prizonye ki al travay Mahé. Bomaten, i tourn 3 er, 2 er. Ler mon tann zot koze, ti annan en defen Ti Plim, mon krwar in mor, bann matyo ti dan prizon. Mon tann li pe dir, pour dir, "Ande, papa Baralon in mor." Ou konnen papa Baralon, mon tande in mor. Akoz papa Baralon ti gard prizon, si mon pa tronpe. Prezan, Ti Plim i konn li, i dir akoz Ti Plim fer bann let prizon. Prezan mon dir, prezan mon dir, "Ti Plim," mon kriye dan griyaz prizon. Mon dir, "Lekel sa Baralon?" Mon dir, "Baralon Lavi Angle. Se Baralon Lavi Angle in mor." Prezan mon dir, "Baralon in mor." Prezan mon ti konnen pour dir papa André pa ti tro byen. André ti dir mwan, mon krwar ti ganny kanser, koumsa, mon pa tronpe. Prezan, mwan, mon kaso ti vizavi André, mwan. Mon dir, "Young brothers," mon dir, "annan nouvel mon donn ou." Mon dir, "An ma ou leker, tini, mon ki arive." Mon dir, "Mon tann nouvel, mon krwar ou papa in mor." Sa ti tap li. Tap li en kantite. I dir mwan, "Really?" Mon dir, "Mon krwar." Anyway, apre, mon krwar ti ganny enformen pli tar. Se moman ki ti break sa, zot ekler. Prezan, mon ti pe ganny mon aniverser le 12 out. Mon ti'n dan, e war Msye Dogley, mon ti dir ek li si posib, a fer mon fanmir anvoy en gato, pour partaz ek mon koleg. I dir mwan, "Msye Léon, Msye Léon, mwan, mon demann lotorite." Sa lepok, PS ti Adam, ki li ti report avek, i dir, "Mon demann Msye Adam permisyon." Sa ti apepre dan mid Zilyet, mon ti dir li byen boner. Akoz mon ti konnen nou pou la ziska bann letan, mon pa ti ekspekte ganny large toudswit. Dan apepre lafen Zilyet, i vini dir mwan, "Wi, permisyon in granted. Ou pou ganny gato kot ou manman. Selman nou gato, fodre ler i anmenn, koupe, nou verifye si napa okenn bwa e so ladan." Mon dir, "Ou kapab fer tou, mon menm kapab pran en bout si ou le. Afekte mwan, akoz Si ou ganny en pti bout gato mon laniverser, mon manman i ganny en pti bout gato. Se en gro downfall sa. Ler in ariv le 12 out, bomaten, mon chief siris i dir mwan, Joe, pa bezwen krwar sa bann karikatir. Dir mwan sa se en bat latet sa. E mwan mon ti en dimoun ki toultan mon ti persyade mwan. Mon le war pour mon krwar. Mon dir, chief, ou krwar i fer sa? I dir mwan, be sa i bat latet, Joe. Vreman, ler le 12 out, mon sipoze al, mon devret pa ale. Chief siris menm pa menm mon kot li. Dan son biro, Msye Dockley, mon sense tears, Msye Dockley, mon get mon gato, si in arive. Dir mwan, napa okenn pour donn ou, si ou le gato, sa se deor. Apre i vini dir mwan, si ou le manz steak senyan, tou sa, manz Mahe Beach. Mon dir, napa nanryen ki mon koz lo steak, non. Mon koz sa gato ki ti pour mwan. Mon sorti, mon bezwen ale. Chief siris escort mwan, dir mwan, dan ale, mon koz dir Leon. En i dir mwan Joe, en i dir mwan Leon, li. Chief siris. Akoz kot mon ti marye, La Rosière, mon ti reste anba la. Son fanmir i konn mon fanmir byen. Mon zanfan, mon zanfan i konn kanmarad byen. Se la ki mon krwar mon pti sans. E tournen, ler mon ti krwar pour dir zanmen nou pou ganny large ankor. La nou la, de zour pase, sa de frer ki'n vini, Sullivan, Joachim avek Robin, i tou kouzen avek André. Apre ti annan Bernard, pa Bernard Corbeau, Bernard Corbeau ti la, apre ti annan lot Bernard, mon pa konn son sinyatir. Nou la, nou la, nou la, e dernyen deside pour nou, pour sarz nou. Zot ler pour sarz nou, mwan plis sarz, mon konnen pour dir ti annan en zafer distribit pamphlet, leaflet, sorry, distribit leaflet. Apre lot, sa en dimoun ki kapab donn zot en bon lide lo sa, se Msye Bernard Georges, akoz i ti nou avoka li. Ti nou avoka. E nou ti al pas Ankour, kan Lakour avek son. E ler nou ti al Lakour, nou krwar nou ti pled sarz koupab, sarz non koupab. Nou de ki Agathe, nou ti konn dan prizon. And le kat zot ganny suspended sentence. Konn dan prizon, pa konn dan prizon, suspended sentence or not, nou tou le sis ti ankor dan prizon. Si mon tek nou dan long. Mon zanmen mon'n met okenn lenz ble ki mon'n kondannen. In met nou dan detansyon ankor, ansanm la. Eskan ti la, mon krwar bann André, bann ti ganny large Novanm, Desanm, e bann moun ti ganny large Zanvye. Me prior to arete, si mon kapab vin lo la, 8 zour prior to arete, konmsi se en warning pour mwan. Aret sa ki mon pe fer, ouswa kontinyen, mon dan sa sitiasyon ki mon ladan. Akoz mon ti park mon loto, mon ti park mon loto kot mon manman La Hangar, akoz ti kapab dormi en sel landrwa alepok. Kot mon madanm, mon ex in mor podyab. Apre, kot mon ser, isi Langleter ek mwan, i ti Saint Louis. Mon ti dormi kot mon ser, kot mon ex. At that time. Just touzour. Be da zour, mon ti dormi kot manman La Hangar. Me kot mon park mon loto, e san yard ek mon manman, lakaz mon manman. E la i annan en pti parking, konman sa ki konnen, i kapab konnen, konman ou kas kontour kot Ginou, La Hangar, ou desann on the left, i annan en pti parking la, i pou pran apepre kat, senk loto la. E Msye Tikon, i ti park loto la li osi. Ti annan enn de loto la. Mon pou mon vini, mon ganny en pti trou, mon park la. Sa zour swar, mon la, En madanm, Madanm Sifon, ki la in mor li osi, ki ti dir mwan lannmen, ler mon leve sanmdi bomaten, mon kat larou loto, tou le kat koupe. In slash, ou krwar in koup ek bayonet. La mon pe gete, prezan, mon fer kontak ek Roy Dayes, in mor li osi, podyab. In vin, in tir portre mon nanm lo papye. Akoz nou ti bann militan. Prezan, Roy Dayes advise mwan, annou al Coast Guard, al met konplent Coast Guard. E mwan mon desann, dousman, dousman, apye. Mon al Coast Guard, mon byen rapel, mon war Enspekter Bonnonm. Mon vini, mon dir, bonzour, Enspekter, mon fer rapor. Li dir mwan, ki rapor? Mon dir li, dapre madanm, pa nonm non madanm, mon dir, dapre madanm, in war larme in vini, Jamaican, Ogilvie Letourdi, ki mon konn li byen, nickname Jamaican, in sorti ek bayonet fizi, in koup mon kat loto, larou loto. Mon nonm i ekout mwan. I dir mwan, lekel ki mon dir larme, i dir mwan, si mon nonm larme ankor, i pou frenn mwan. Mon dir, se bon, non, be mon ganny news koumsa. I dir mwan, si ou nonm larme ankor, mon pe dan kaso. So, mon sorti, larm dan mon lizye, mon monte, alepok, mon pa ti pe travay, parski mon pe travay. Mon gran ser ki isi Marse. Mon telefonn li. Sa se kat larou pour mwan. Son 8 zour apre, mon ganny arete. Son 6 mwan davans, son 6 mwan pour arete pour sa koup larou, mon ti ganny dir raport Coast Guard. Me mwan, mon manman i en ti parante ek bann SAVI, bann SAVI ki lapolis. Ti parante, mon krwar dezyenm kouzin. Manman ti pran kontak, i dir, pour dir prezidan ki le war mwan. Mon ti vini apremidi, zanmen mon bliye. Si i pe ekout mwan, ek si mon pwent i tande, mon dir, Josephina, si mon pwent ki ti dan loto Max Fontaine, en Datsun blan, lanmen deryer, ti al mon State House. Mon giz, mon pa al war Albert René. Ler mon al State House, mon war Ogilvie Berlou instead. Ogilvie, sa lepok, i ti dan en ti safari suit, dan mon Scoot ble pal, light blue, dan lofis, i antre, si mon pwent, mon antre, an minot. Sa, se Berlou i dir mwan, ou bat milisya, ou bat touris, ou le fer fermen lotel, ou le bril lekol. Napa alegasyon i pa dir mwan, ler i fini, mon dir, Msye Berlou, ou'n fini? I dir mwan, mon dir, Msye Berlou, be tou sa bann kestyon ou pe dir mwan la, zanmen ganny sarze, zanmen ganny arete pour sa la. Mon dir, be bann fo alegasyon. Prezan, li demann mwan, ki mon konnen ek sa gouvernman? Prezan mon reponn, ek en pti lavwa byen, byen per, i dir, be, mon konnen ti travay pour mon sonny mon zanfan. Kot mon ale, mon pa ganny travay, ou ganny appointment, ler ou ganny let, unsuccessful. Mon dir, i sad. Prezan li, i reponn. Msye Berlou, i atiz li, i dir, mon a donn li en job dan 20. Lepok se bann job 20 roupi ki ou al netwaye. Prezan mon pa konnen kote mon ganny sa kouraz. Mon reponn li, mon dir, job donn ou manman, 20 roupi, pran donn ou manman. Mon krwar mon fer mistake, mon dir. I tap mwan en koudpwen dan mon figir. Berlou i tir mwan, be mwan. I desann ek mwan, ti be mwan kaso. Sa ti apepre dan 3 er apremidi, roughly, apepre dan 9 er diswar, mon ganny dir enspekter, mon bliye lekel enspekter ki ti on duty sa zour, i vini dir mon ganny lord pour la, pour saler, mon dir 9 er diswar, de keksoz. Pour anmenn mwan kot mon gar, ouswa kot mon ser Saint Louis, or else mon pou sorti, mon ava sorti bomaten. Mon pa ni sorti ditou. Mon reste dan kaso, mon sorti 8 er bomaten, ler tou dimoun i kler. Mon lide ti pa mazinen. Ler 9 er diswar la, mwan, mon ti kapab disparet. Sa ti dan mon lide. Mon sorti bomaten. Be depi sa, tirayman, ou ganny swiv, mon ti ganny sorti par okenn par. Me ler mon ti ganny large, prezan vin lo la, ler nou ti'n fini pas ankour, nou ti ankor laba, ler mon ti ganny large, mon ti ganny large Zanvye, le 15 Zanvye, mon ti vann mon loto, fanmir ti ed mwan, pey en tiket pour mwan, en pe larzan pocket money, mon ti al Angleter. Se mon ti vin pa Gatwick. Mon krwar mon ti mont lo Air India. Ler mon Gatwick, debarke, lekel ki vin zwenn mwan? Mon vye zanmi, John Pillay. E ler mon debarke, mon ti debarke la, en pti lenz senp. E garson i dir mwan, "Have you been to England before?" Mon dir, "No." I dir, "Do you know the weather? It's winter." Parski mon flik, mon dir, "Yes, I got my friend outside waiting for me." Mon dir, "Mon kot pe esper mwan deor, esper mwan." Akoz i pe war en strange, mon vin en sizyenm lanmans kourt, dan winter. Me John Pillay ti anmenn en son kot, en gro kot vretman, epi en nonm, Jimmy Lozai, ki ti vin zwenn mwan. Koumsa. Be mon ale, mon reste kot John Pillay, mon apply asylum, Msye Paul Chow ti ed mwan fer let of support pour mwan, WMPR, mon ti anvoy Home Office, Luna House, epi Croydon, e Home Office ti ava apwent mwan de trwa, mon ti ganny let de trwa mwan pour mwan al interview. Apepre en an mon ti ganny mon status, refugee status. Granted for 3 years. Apre 3 years, mon ti permanan, epi mon apply mon British passport, apre 5 an, 6 an la, mon annan British passport. Me ler mon ti al Angleter, an de osi ti'n kit pei, ti'n, mon krwar ti'n al Sid Afrik, apre nou ti zwenn Angleter. E la kot nou reste, nou reste en pe, mon fek sorti kot li lot semenn, in move Wales. Mon al pas en weekend ek li. I ti anvi war mon pti garson, mon annan en lot fanmir, mon pti garson pa ganny 4 an. I ti anvi war mon pti garson, toultan nou war lo Facebook. Nou'n ale, nou pas en good weekend, nou pe imazinen, nou dir nou leki nou ankor vivan nou. Apre, en pti bout mon ti anvi rakonte, si zot a permet mwan, lo John Boat. John Boat osi, ler ti ganny sa kalot ek sa serzan, mon ti la, kot Barrel. Mon ti tro pa anpese, mon ti pe ganny problenm. Epi sa zafer drog lo li, se laverite, 100% drog lo John Boat. Pou kondannen. Mon krwar ti kondann 6 an. Li osi Kanada, ler nou zwenn. I ankor pe dan nightmare ziska prezan. Akoz sa sitiasyon ti bad, bad, bad. Enn mon ser, mon krwar son kle i kot ou, Margaret Vidot, li pran son lakaz North East Point. Mon krwar son kle i kot ou, mon konnen si i ongoing, si i ankor whatever. Sa mon a les kle ler i vini. Me, Madam Chair, at that time, we consider ourselves lucky. La parey mwan, Andre, Bernard Combe, boner, vwar ti la, i pa nonm nou ditou. I rakont son zistwar, 16 an, good luck to him. Mon konnen akoz. Msye Dingwell, nou zwenn dan prizon, e osi pa nonm nou non, li ti ek Andre. Andre, ou war sa kat miray ki ou pe gete a? I dir, pa mazinen ou pou ganny large deswit. I dir, ou kapab pli lontan ki mwan andan. Akoz si napa li, nou ganny tyonbo ki papye nou'n fer. Be in vin la, li osi pa nonm nou ditou. Be nou'n ansanm apepre en bon 6 mwan, 7 mwan dan prizon ansanm. Ou konnen why? Si i le fer tou keksoz pli kourt posib, parey mwan osi mon le fer keksoz pli kourt posib, mon ale tro dan bann detay ki mon'n pas ladan, akoz bann keksoz ki nou pou la ziska Christmas. By the time nou fini, ou konpran? Fer en pe pli kourt. Sa se lakestyon, mon pare pou pran nenport kestyon, Madanm Chair, e avek mon bann koleg. Mersi. I'm just a little confused about the time frames. How long were you kept at Central Police Station? Was that 5 to 6? About 4 to 6 weeks, yeah. 4 to 6 weeks. And then you were taken to Long Island, Long Island. And how long was it before you were actually taken before a court? Well, we were in Long Island for up to about roughly to October maybe. And then we were taken to court after that, after October. Okay. All this time, from the day we arrested up to October, we never been in court whatsoever. And when you appeared in court, wasn't the judge concerned about that, that you'd been kept all this time? That's it. But that's why when we were sentenced, me and Guy Agathe, I think for 1 year, and we didn't wear any prison clothes. We just go straight back with the others until January, when they released me in January, and they advised me my safety is no longer safe. So that's why I just left. I left on the 8th of February, about 15 days later, well, after my release. But when you came before the court, did you tell the judge that you'd been detained for this long period of time and no one had reviewed whether there were grounds for your detention? Yes, we did. And our lawyer also, I think Mr. Bernard was said as well. You know, but Seaton at that time, madam, he been told what to do. He's a Chief Justice. He got phone call from Mr. Rene, and he has to follow the rules, or else he'll be out of job as well. I think it would be preferable to be out of a job. And luckily, he's a judge. Yeah. And luckily, after I was in England 10, 15 years, by coincidence, I went and meet someone on the airport at Gatwick. I met him face to face. I gave him some good bollocking. I tell him what I feel about him, and he ran, he called security, security ran. Because I didn't like the way he treated us. He was smiling as if we're nobody when you look at us at the time in court. When you told Mr. Berwee that you wanted a job from the country, he didn't try to recruit you to be a spy or anything for them? No, no, to be honest, no. He didn't. The only thing I was so upset when Mr. Ina says he gave me a job in 20 rupees. And I'm not clever, but I'm not that stupid. I can do any job better than the 20 rupees a day to clean the street. And I said, "Give it to your mom." He didn't like it. And did you get work in England? What work did you get in England? Did you get a job in England when you were? When I started, I was on the dole. I was getting 28 pound, 40 pounds a week, 28 pound, 40 pence a week before my wife, my ex-wife and my two sons met me. And when they came after 6 months, they met me, and we were getting about 100 pounds a week. But they pay our house, yeah, rent. And then after 9 months, I got a job in a company called SLT Dymo as a storekeeper. But the job was a dead end. There's no promotion in that job. You've been working 50 years there, for example, you will stay storekeeper. So I left and joined Air Freight with DHL. And I'm DHL now as a planner, transport planner. to plan to deliver freight to the airline and so on. And that's my responsibility to report straight to the manager. Yeah, and I've got about 20 drivers working under me. Took my command. I've been there for over 30 years. Got a good job, to be honest. But it was hard to start. Starting was very hard. Because of your status, were you allowed to work straight away, or you had to wait for your papers? When you apply for asylum, he support you with some finance to live, and they pay your room or your house rent. But you have to get permission of working first. Once you get your permission of working, you can take employment anytime. That's what I do. It took me about 9 to a year before I get my employment. It give you your national number, NI, and then you can look for any work you can do. You just work. But unfortunately, they ask for references. And I use my references when I was a fireman before in Seychelles, and I used to work for Costain as a timekeeper. And I was working at Dump for supervisor in drilling, taking grout, and I use all my, and I got a job in the end. And so these pamphlets, what was on the pamphlets? Wanted, you want democracy. What else did you have on your pamphlets? Well, what I remember, we got pamphlets says we want freedom of speech. We don't believe in one party state. We want multi-party. We believe in democracy. We don't believe in coup d'etat. All these few words, some of them I forget, to be honest. But the only, the worst, I better speak in Creole. Sa dernyen, sa enn ki pli sever, i sa enn ki ti annan lanmwatye figir Albert René lo la, ti mete wanted, René dead or alive. Albert René dead or alive. Apre ti annan en bann ti annan lanmwatye figir ek lake lasirenn, en pwason parey bann mermaid. Nou ti dir pour dir nou le Albert René wanted dead or alive. So nou pa ti met okenn ransom, because nou napa larzan. Me sa, mon ti dir sa, letan ti pe fer, letan André, mon dir, sa pe dir nou pa zete, nou pou dan problenm si nou ganny tyonbo. Nou ti determinen, sa ki arive, sa ki nou ti zete. E vre nou'n zete. E nou tou le sis ki mon'n nonmen, nou'n zet pa, Bernard Archambault tou, nou'n zet papye. Si i kapab vin isi, i a dir i pa ti zete, i pe demanti mwan, i lalang, akoz tou ti zete. Nou fer sa. Nou pa ganny arete pour nanryen ditou. Nou fer ganny arete akoz nou ti pe zet papye. Nou ti pe fer en job pour MPR, nou ti dan sanzman. Konpran? When they stopped you, there was no papers with you on the truck, is that right? There was no papers. When they stopped you, did you have papers with you still, or you'd already got rid of all the papers? When they stopped us, all paper was been distributed. So how did they know? How did they know that you did the papers? Yeah, because there were, I've been told that there's a Sergeant Boniface. En Sergeant Boniface ti war nou pe zet papye. Apre, ti annan enn de temwen dir ti war nou pe zet papye. Konpran? Me nou pa konnen si vre. Me mwan selman vre, ler nou pas kot kordgard, Beau Vallon, kordgard Anse aux Pins, Sergeant Boniface pe debout devan kordgard deor. I ti dan son iniform, mon pa konnen si in war nou, si kwa, me selman papye, letan sa ti ariv avan kordgard, sa pe ti'n fini zete. Papye nou zet for plis, for la, Pointe Larue, Cascade. An montan. He was, Mr. Boniface was a policeman, was he? So Beg your pardon? He was a policeman, Mr. Boniface. Msye policeman? Yeah. Well, the one that I saw, sa ki mon ti vwar, mwan, se Sergeant Boniface. Sa pe debout devan kordgard Anse aux Pins. Apre, en kestyon mon ti anvi azoute, Madanm Chair. Ler mon ti pou met en complaint, en case pour mwan menm, mon pa ti kapab desann akoz mon ti'n ganny, mon ganny dyabet, bon, avek blood pressure, ti HI. Prezan dokter i dir ek mwan, i pa advise mon desann, mon travel. Ti pran mwan 6 mwan pour kapab met sa anba kontrol, parey mon ete la, konmela anba kontrol byen. Me prezan mon ti'n pou desann sa Mars 2020. Mon ti vin kot lofis, mon ti donn mon non, mon dir mon vreman deadline ti'n pase, sa i mon fot, mon pa kapab konplenn, akoz mon ti dir deadline in pase, mon konnen, so donn mon non, mon nimero telefonn, si an ka zot le get in touch ek mwan, get in touch ek mwan, zot pa ti get in touch ek mwan, zanmen zot get in touch ek mwan. Sa bon, sa mon pa'n met okenn case, akoz in fini tar, mon mazinen. You could have done it on Skype. That's it. That was my fault, I believe. I couldn't complain. I couldn't, you know, because I'm not there to look for any compensation anyway. I'm just there to clear the air, yeah, to make people know what we've been through. Thank you so much, Mr. Leon, for coming. And what you've told us really corroborates what Mr. Barolin had told us. And I do believe we will be hearing from Mr. Georges, Bernard Georges. When's that? Bernard Georges. Yeah, no. Tomorrow? Tomorrow. We'll be hearing from Mr. Georges tomorrow at 1 o'clock in relation to this case as well. So once we've done that, I think we would have pretty well much sealed the deal. We've got the court documents and things, so we would have everything we need to be able to make a determination. So we're very grateful to you for coming today and for giving us the evidence that you can. We have no further questions. Have you got anything you would like to add? Well, I've said more than enough, I believe, and I'm very happy and get the privilege for you lot to hear my story on behalf of Andre and everybody. Thanks a lot. You're doing a good work. Keep it. I'm always watching your series, whatever it is, when I'm up. Good luck. Bye-bye, madam. Thank you very much. Thank you very much. The privilege is ours. So thank you for sharing with us. We really appreciate it. So thank you. You're welcome. Thank you. We will adjourn now and we will return at 3 o'clock. Oh, there's somebody. All right. There's a little person. Hi. Hi. So cute. A little person. Hey. Bye. Okay. Yeah. See you. So sweet, huh?